A kú dédé wòyí, mo kí wa nínú ilé aláyọ̀ tẹ́ ti ń wò mí. Tó bá jẹ́ àárọ̀ ni ẹ wà, ibikíbi tẹ́ ti ń wò mí, mo kí yín pé ẹ káàárọ̀. Tó bá jẹ́ ọ̀sán lẹ wà, ẹ káàsán. Tó bá jẹ́ alẹ́, ẹ káalẹ́. Mo kí yín káàkiri àgbáńlá ayé, mo kí yín tẹ̀sọ́tẹ̀sọ́, mo kí yín tológun tológun. Fún àǹfààní ẹ̀yin tí ẹ ń wò mí ní ìgbà àkọ́kọ́, orúkọ mi ni Dr. Hafiz Abolade. Ojú tẹ́ fi ń wò mí, ojú náà ò ní fọ́. Etí tẹ́ fi ń gbọ́ mi, etí náà ò ní di. Gbòrògbòdò ayé kò ní lù fún gbogbo wa jó. Àwa lẹ́ mọ̀ rí, ẹ̀yin náà làá mọ̀ wá bá. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ ẹ̀yin tí ẹ ń pè mí fún ìdí kan sí kejì. Mo sì dúpẹ́ lọ́wọ́ ẹ̀yin tẹ́ ń wò wá. Ẹ má gbàgbé kẹ́ ẹ bá lè máa rí wa wò dáadáa. Ẹ subscribe sórí channel yìí. Ọwọ́ yín ò ní kan ìsàlẹ̀ àpò. Owó tẹ́ máa fi ra data láti máa fi wò wá, Ọlọ́run ní fi wọ́n yín o. Ọwọ́ yín ò wá ní kan ìsàlẹ̀ àpò. Kí ni mo mú wá fún wa lénìí? Òun náà ni ìlàyà, oògùn ìlàyà. Kí ni wọ́n ń pè ní ìlàyà? Òun ni tí àwa tí ẹ̀rù máa ń bà wá, àbí kí n sọ pé àwa tí àyà wa máa ń já. Ẹ dẹ̀ rí ẹni tí àyà rẹ̀ máa ń já, kó má tí rí nǹkan kékeré kan ni àyà ló ti já. Ẹlòmíì lè rí nǹkan kékeré kẹ́rù ti bà á kó dákú. Àwọn tó wà lẹ́gbẹ̀ẹ́ náà máa fọwọ́ gbá ní àyà. Ẹlòmíì nǹkan kékeré ló máa rí, ó lè gbabẹ̀ sọdá. Ọlọ́run àtèmi àtẹ̀yin a ní kú ní rèwerèwe o. Ìbẹ̀rù yìí ó máa ń fa wàhálà sínú ayé ẹ̀dá. Nǹkan kékeré, nǹkan tí ò ní tíì tó nǹkan, ẹlòmíì ó ti káyà sókè. Tó bá dẹ̀ di pé ó ti ń di lemọ́lemọ́, ó lè lead sí ibi tí ò yẹ kó lead sí. Kí wá là á ṣe? Kí là á wá? Nǹkan kékeré náà ni. Ẹ jọ̀ọ́, gbogbo nǹkan tí a bá ń fi sílẹ̀, ẹ jẹ́ ká máa gbìyànjú, ẹ jẹ́ ká máa ṣe é. Ẹ má kàn jẹ́ pé ká máa wò ó lásán. Ẹ jẹ́ ká máa ṣe é, yóò ràn wá lọ́wọ́. Tá bá dẹ̀ ti ń ṣe é, tá bá ti ń sọ, ẹ máa jẹ́ ká máa confirm ẹ̀, ká máa ṣe é. Bóyá irọ́ là ń pa ni, bóòtọ́ ni. Gẹ́gẹ́ bí nǹkan tí mò ń bá lọ, kí la lọ wá? Ẹ jẹ́ ká lọ wá ẹdun àrá, ojúdá. Kí ni wọ́n ń pè ní ojúdá? Ẹdun àrá tó jẹ́ original, tó jẹ́ gidi. Ṣó ti yé yín? Torí ẹdun àrá póríṣiríṣi. Àwọn tó bá mọ̀ ọ́n, táwa ò bá mọ̀ ọ́, ẹ jẹ́ ká béèrè lọ́wọ́ àwọn tó mọ̀ ọ́n pé èwo ni gidi, èwo ni ò ń ṣe gidi. Torí àwọn míì wọ́n ń gbẹ́ òkúta, àpáta wọ́n ń gbẹ́ tó dàbí ẹdun àrá. Àwọn tó bá dá mọ̀, ẹ jẹ́ ká béèrè lọ́wọ́ wọn pé ẹ dákun, ẹdun àrá gidi ni mo fẹ́. Tá bá ti wá ra ẹdun àrá yẹn, kódà ẹni tó bá ní lọ́wọ́, a lè yá lọ́wọ́ ẹ̀. Ẹ jẹ́ ká lọ wá ẹdun àrá àti àáké tí wọ́n fi ń lagi. Àáké tí wọ́n fi ń lagi. Ẹ jẹ́ ká yọ irin yẹn kúrò, irin àáké yẹn kúrò lára igi. Ẹ jẹ́ ká fòun àti ẹdun àrá, ẹ jẹ́ ká fi sí inú iná.
ẹ jẹ́ ká lọ wá èkùrọ́ ojú ọ̀nà. Èkùrọ́ ojú ọ̀nà, tí gbogbo wa la mọ̀ tí wọ́n ń pè ní èkùrọ́, fáfàní àwa tí a bá dá mọ̀. Èkùrọ́ yìí làwọn olóyìnbó ń pè ní palm kernel, àbí? Ó dàbí òun náà ni wọ́n ń pè ní palm kernel. Èkùrọ́ tó bá wà lójú ọ̀nà táyé ń gbà lọ, tán ń gbà bọ̀, a rí inú èkùrọ́ yẹn, a rí èyí tí ó mọ dán nínú ẹ̀. Èyí tó bá dán yẹn gangan la fẹ́ lò, òun là á wù ú. A wá lọ èkùrọ́ yẹn, à á lọ̀ ọ́ tí ó kúnná dáadáa. Kódà a lè fi ajọ̀, a lè fi kù ú. Ó ti yé yín? Tó máa kúnná dáadáa. Ẹ jẹ́ ká wá stainless kan tàbí igbá. Tí ò bá jẹ́ stainless, a lè lo abọ́. Ẹdun àrá tá a ti fi sínú iná àti àáké, a wá yọ kúrò nínú iná, a fi sínú stainless tó bá fẹ̀ tàbí igbá tó fẹ̀. A lè fi ẹ̀mú bí plier ká fi mú ẹdun àrá yẹn. Tí àáké náà bá gbóná, a lè fi aṣọ ká fi di ìdí ẹ̀ mú, ká wá gbé méjèèjì ká gbé sínú igbá. Ẹ jẹ́ ká wá epo pupa, ká wá da epo pupa sí. Tá bá ti ń da epo pupa sí yẹn, kíní èkùrọ́ tá a lọ̀, ẹbu yẹn, ẹ jẹ́ ká máa bù sí. Tá bá ti gbé àáké sínú igbá àti ẹdun àrá, ká bu ẹbu yìí sórí ẹ̀, ká máa tú epo pupa sí, ká máa bu ògùn yìí sí, ká máa fi epo pupa sí. Tó bá ti wá ṣe báyẹn, níwọ̀nba tí tó bá ṣe tẹ́ wa lọ́rùn sí, bó bá ṣe fẹ́ kó pọ̀ sí, á gbé pamọ́. Ó máa gbóná o, á gbóná o. Ó máa dàbí ìgbà tí wọ́n máa ń epo tó ti gbá ni, ó máa gbá. Ẹ jẹ́ ká kó síbi téèyàn ò ti ní kọlù, ká gbé síbì kan. Tó bá wá di ọjọ́ kejì, ká máa là á. Inú igbá yìí náà ni ó wà, àtòun àtàáké, ìyẹn ẹdun àrá àtẹdun àrá àtàáké. Ká máa là epo yẹn pẹ̀lú ẹbu tó wà nínú ẹ̀. Ká máa là á. Ó dára gan o. Ẹ jẹ́ ká ṣe é. Ẹ jẹ́ ká ṣe é. Ẹlẹ́ẹ̀kejì, ọ̀nà méjì ló pín sí. Ẹ jẹ́ ká wá igbá àyà alábàáhùn. Igbá àyà alábàáhùn. Kí ná ń pè lálábàáhùn? Ìjàpá. Igbá àyà rẹ̀, kíní àyà rẹ̀ yẹn, ẹ jẹ́ ká sún níná. Tá bá ti wá sun tó jóná, ká lọ̀ ọ́ kó kúnná. Ká fi wá sín gbẹ́rẹ́ sí oókan àyà. Kí ná ń pè lóókan? Òní. Ó ti yé yín? Kò ń ṣe bí báyìí o. Oókan àyà. Mo ti fọwọ́ kàn, ẹ máa rí pé ibẹ̀ jìn. Ibẹ̀ náà ń pè ní oókan àyà. Ibẹ̀ lá sín gbẹ́rẹ́ yẹn sí. Tó bá jóbìnrin, ká sín 7 síbẹ̀. Tó bá jẹ́ ọkùnrin, 9 ni. Ṣé rí eléyìí ó tún ṣiṣẹ́ ẹ̀rù bíbà fún àwọn èèyàn kan. Tán bá ti rí wa báyìí, àyà wọn ó já, ìyẹn fún ẹni tó bá sín gbẹ́rẹ́ yìí. Tó bá jẹ́ pé ẹni yẹn gan fẹ́ ní nǹkan láburú ṣe, tó bá ti rí wa báyìí, ẹni yẹn máa shock, àyà rẹ̀ máa já ni. Ó ń ṣiṣẹ́ ìlàyà fún ẹ̀rù bíbà. Ó dẹ̀ tún ṣiṣẹ́ ẹ̀rù bíbà fún ẹlòmíì, ìyẹn ní gbẹ́rẹ́ tá bá sín. Kò jù báyìí náà lọ. Ẹ jẹ́ ká ṣe é. Ẹ má gbàgbé láti subscribe sórí channel yìí. Ẹ bá wa share fídíò yìí. Ẹ bá wa pín káàkiri. Ẹ bá wa like ẹ̀. Orúkọ èmi ọmọ yín, àbúrò yín tí mo sọ̀rọ̀ látẹ̀kan ni Dr. Hafiz Abolade. Ire o. Ó di wọ̀ bí ọjọ́rọ̀.